Haleluya. Baibol ɛn banɛ kuɛn. John Gospel, cɔl 14, wala riet 1 bä wä cuɔ̱ŋ ni 6. Bä jɛ go̱o̱r biɛ mal jɛ kɛ thil ti 100 mi tekɛ ŋuan. Thäni kiɛ biɛlɛ, jɛn Yecu duɔ̱ɔ̱p kä Kuoth. Riet kɛɛliɛn. A lo̱ckun ci diɛɛr. Ŋa̱thä Kuoth kä ŋa̱thä ɣä bä. Rɛwdɛ, te rɛy cieŋ guäär kɛ duël ti ŋuan. Kä mi ciɛ jɛn inɔ, bä jɛ la̱r yɛ. Ɛn ɣöö waak kɛ ɣöö bä gua̱a̱th wä rialikä kɛ kui̱dun. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, kä mi bä wä, kä bä gua̱a̱th wä rialikä kɛ kui̱dun, ɣän bä luny jɔk, kä bä yɛ ben naŋ, bä yɛ ben ka̱n ala nɛɛkä. Ɛ ɣöö dee yɛn wä te gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n bä. Ŋuandiɛn, kä ŋäc yɛn duɔ̱ɔ̱p in wa̱a̱ kɛ jɛ. Dhieecdiɛn ti tɔ̱ meth ɛ jiök i̱, Kuäär, kuackɔ gua̱a̱th in wi̱i̱ thi̱n. Kä dee kɛ duɔ̱ɔ̱p in wä kɛ ji̱ ŋa̱c i̱di? Cu Yecu jɛ jiök i̱, ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɣän thuɔ̱k, kä ɛ ɣän tëk. Thilɛ ram mi wä kä Kuoth Nhial a cɛ bä kɛ ɣä. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi. Amen. Nɛr yɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔ̱a̱rä rɔ. Amen. Ba ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ ɣöö cɛ tɛk a baŋ rɛy run ɛnɛ. A kɛ nhiam cɛ lɔc tɛth. Ɛn ɛn ma tɛy bɛ kɛ mal bɛ tɛ kɛɛl i̱ kä bɛ nyin bɛ tɛy kɛ min wä bɛ lɛt kä. Kɛ wä nhiam. Ji̱ bi Kuoth tɛ kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ nyin luäk rɛy program ni ti ci Kuoth ni kɛ kɛ Nairobi. Kɛ Kuoth ni muc kɔn. Ɛ Kuoth tekɛ rɔɔdɛn kɔaŋ. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl ji̱ duel gɔ̱rä du kä bɛ ji̱ yop kɛ ɣöö bi ruac Kuɔth biɛ lät ti niɛn nuɔrä kɛnɛ ta̱a̱ nuɔrä kɛnɛ buɔrä. Ɣän ci lɔc tɛth kɛ Baibol ca lat kɛ nhiam kɛ man nani cuɛr. Cɛ bi Kuoth kɛ kɛɛl ji̱. Ji̱ rɛp bɛ kä ji̱ ti diaal ba kam mi cɛ ri mi car Kuɔth. Ɛ ruac Kuɔth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ te kɛɛl. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ Nyaguɔ̱nda. Cɛ pal cɛ bäl ba lɔŋ. Kä kuɛl a toŋ ni birthday. Kä Kuoth malä a te kɛɛl kɛ ji̱. Kä ji̱ rɛ. Kä ji̱ na bäl ni ciɛ. Kä duel gɔ̱r mi go̱o̱ri university jɛ walɛ. Amen. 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 Bible ca bäl ba ka kabisa. Kanisa Kuoth a kɛɛl. Gɔaa. Ɛn ca dɔ̱ŋ naŋ pal piny, a? Okay. Ɛn tɛth lɔcdä kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Kä mi tɛth lɔcdä kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Kuoth cɛ kɔn min mɛk go̱o̱r canɛ di̱t. Kiɛ jɛ. Kuoth mɛk ɛ kɔn ni gaat dee da̱a̱n. Kiɛ ɛ ka̱n kɔn lɔ biɛny ni mani kɔn cɛ ni cɛ lar Jeremiah. Kuoth cɛ kɔn mɛk. Mi lar i̱ ci Kuoth cɛ kɔn mɛk kɛ jɛ. Lät Kuɔth jɔɔc kɛ. Kä ni tin ci Kuoth kɛ mɛk. Kä lät gua̱n jiäkni jɔɔc kɛ kä ni kɛn Kuoth kɛ mɛk. Jɔɔc kɛ. Ɛn ta̱a̱ duel Kuɔth kɛ run ti ŋuan. Kä guecɛ ta̱a̱ te rɛy luaak Kuɔth gan ɛ ti cä thuɔ̱k cä jek. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö nɛnɛ ba duel gɔ̱rä duŋ ruac Kuɔth ba wä gɔ̱r. Ca ni kuany kɔn ji̱ Makal kɔn ni da̱ŋ 15. Ti ba wä ŋi̱eec kɛ theology bikɛ ben la pastor. Ca ji̱ Barkazal ca kuany la ni 15 kɛ ɣöö ba kɛ ŋi̱eec la pastor. Ca ji̱ kuec Jubɛ ca kuany ni da̱ŋ 15 ba kɛ ŋi̱eec la pastor. Kɔn diaal ca ni naŋ duel gɔ̱rä. Mi ca nɛy naŋ duɔ̱r gɔ̱rä ca ŋa̱t ni diaal tin ca ŋi̱i̱c ni kɔ gɔ̱ ba nɛy graduate. Ci nɛy gɔw. But the subject and job. Ca nɛy jiök nɛnɛ bia ruac Kuɔth. Bia ɣɔn kɛ lat. Ɛ kɛn yɛn wä kä duɔl tin bi yɛn ruac Kuɔth lat. Cä Bible cä select. Cä Bible cä select. Cä ka̱n kä Lat Ja̱a̱ŋ ni ciök 12. Cä ka̱n kä 6 wi̱i̱ kä 12. Ɛ jɛn ŋu assignment duŋdä kɛ ɣöö bät ji̱ Makal kɛnɛ ji̱ Kuec Jubɛ kɛ ji̱ Barkazal bä kɛ la ruac. Cuɛ rɔɔdu cuŋ kɛ Bible ɔm. Bible ruacɛ kui̱ ŋa? Ruacɛ kɛ kui̱ Peter. Yieen ɛ ca yieen Peter. Min cɛ Baibol mɛ cɛ ka̱n. Cä ruac Kuɔth cä lat kɛ jɛ. Cu gat i̱ Bar Kazal kɛnɛ gat i̱ kuec Jubɛ ci kɛn i̱ jiök ruac Kuɔth cä lat ɛ gɔaa nɔ. Min cä thuɔ̱k kɛ pec dee cua ka̱m ŋa, cua ka̱m pastor ɔ dee kɔrɛ. Mɛ cä gɔaa, kiɛ ka̱n gɔaa. Ci pastor, cɛ pec mɔ, cɛ ka̱n. Kuɛ kɛ jɛ kuɛ jɛ ŋu, kuɛ correction, kuɛ lɛli, kuɛ lat. Ɔ diaal ɛn raan bɛ ruac Kuɔth lat, ɛn raan bɛ ruac Kuɔth lat. Ciɛ Baibol kɛn, ɛn raan tëëkɛ Baibol, Baibol. Min ci rɔ dhɔl, min cɛ bɛ raan. Tëë jiɔ jal biɛl jiɛl ci fail. Ci garɛ wee, ay, kä dee fail kä ruac Kuɔth lat, cɛ jɛ pär rɔɔdɛ piny. Hallelujah. Amen. Cɛ jɛ pär rɔɔdɛ piny. Mi canɛ ben thilɛ, kiɛ latdɛ. Ba bi ŋi̱i̱ni kɔn kɛ latdɛ. Wal bi, ba bi ŋi̱i̱ni kɔn latdɛ. Kiɛ latdɛ. Ti dee rɔɔdɛ pal piny. Cɛ ruac Kuɔth cɛ lat. Cɛ yɛ pec ɛmɛ, ci ruac Kuɔth mi gɔaa cɛ thil lat. But ɛn duɔ̱ɔ̱p in dee lat ruac Kuɔth ci pen. Nɛy ti ti nyuur ti liɛŋ kɛ ruac Kuɔth ti kɛ nɛy ca naŋ luak yieenä a gua̱n jiäkni ɛ cäŋ mi ti kɛ rɛy do̱r ɛ kiɛ. Hallelujah. Ruac Kuɔth ŋu ciɛ lat kɛ kui̱diɛn lat ni Peter mi ca yieen kä kɔn nɛy ti ca riɛc ci nɛy te duel yieenä. Nɛy ti ti kɛ rɛy yieenä cäŋ mi ti kɛ nyuur ɛ gua̱a̱th mɛ ci cärkiɛn kɛnɛ lo̱ckiɛn kakä thiec ɛn gua̱n jiäkni. Thilɛ ram mi ti lɔcdɛ kɛɛl kɛ kɔn ɛ tɛmɛ rɛy palä mi bum bum ɛmɛ mi dee duɔr jek thi̱n ni diaal ka yiëë. Cɛ wä jal biɛ ci fail. Rɛwdɛ computer raar. Ɛŋu ciɛ latdɔ kɛ kɔn banɛ ka̱m raar. Peter ka̱m jɛ raar di. Kä Peter naŋ jɛ luak yieen ɛ di. Kä kɔn naŋ kɛ nɛ luak yieen ɛ di. Kä kɔn dee nɛ ka̱m raar di luak yieen. Cɛ jiök käm mëë ka̱m kɛ Peter raar. Kɛn yɛ lat agɔaa. Kɛ nɛn ti. Pal mi cieen ɛmɛ ɛ jɛn ɛ lat kɛ dhɔr man Mak. Pal mi cieen ɛmɛ kua Peter kuël ɛ te rɛy thiec inä kua Peter ka̱m raar. Ɛ walɛ ciɛ pal mi te dhɔr man Mak. Ɛ walɛ banɛ gui̱n Peter jɛn ba ka̱m raar luak yieenä. Yɛn cia luak yieenä go̱r ɔ bia bi raar thi̱n. Ɛ ŋa bi lo̱c jɔk ɛ te yieenä. Pal mi cieen ɛmɛ ɛ jɛn pal ɛ ka̱m kɛ Peter raar ci ji̱ bi ka̱m raar. Ca jiök ci fail kɛ ɣöö kɛ ŋa jiök ɣöö ci pal mi cieen ɛmɛ tëëkɛ luɔt kä nɛy tin pal kɛ jɛ. Mi ci Peter ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ca ka̱m raar. Ciɛ Peter käm rɔɔdɛ raar ɔ. Peter ka̱m jɛ raar kɛ tëë. Mi ci Peter min ci nɛy ti ci Kuoth kɛ accept ɛn paliɛn tɛk ni̱i̱ni kɛnɛ pal kɛ di̱n kɛ ti diaal ca lo̱ckiɛn lɛp Kuoth. Ci Kuoth wä rɛy lo̱cnikiɛn kɛn Kuoth wä ja̱a̱k kɛn kɛ wä kɛ ci ja̱a̱k cɛ jiɛɛn rɛy palä. Cɛ latdɛ cɛ wä la̱t. Wee ci pal cɛ thuɔ̱k ci pal latdɛ la̱t ci ku duɔth la̱t in bi Kuoth ɛ la̱t kä ŋa. Min bi latdɛ wä la̱t kä Peter. Ci ja̱a̱k cɛ jiɛɛn cɛ wä rɛy thiec in. Cɛ kuani diaal tin ca yiëëni Peter kɛnɛ tɔ̱ɔ̱c in tɔ̱ɔ̱c kɛ Peter dɛr lath keri ca jiɛ gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c du. Please. Ɛŋu tɔ̱ɔ̱c kɔn rɛy nɛɛni ti kɔn yiëëni kɛ kɛ. Ɛŋu tɔ̱ɔ̱c rɛy kuani ɔ. Kä tëëkɛ pal ti buɔ̱m buɔ̱m ti ciɛ ti dee kuani ku dee kɔn luny. Ca Peter jiök jiɛc rɔ län wa̱a̱rku kueŋni bi̱i̱du län la̱a̱kdu kueeri bi̱i̱du guuri ɣä. Kuoth mi wä kɔn wä guɔ̱ɔ̱r cɛ kɔn mi naŋ raar. Bɛ kɔn naŋ raar wa cɛ kɔn mi naŋ raar. Cɛ Peter naŋ raar wa kɛnɛ naŋ raar. Ɛn mi pal gua̱a̱m guur ɣä ba naŋ raar wal ba naŋ rɛy duel. Guur ɣä ba kɔn naŋ raar. Hallelujah. Amen. Ca Peter jiök kɛ thiëŋni gua̱n jiäkni kɛnɛ thɔpla ni gua̱n jiäkni. Thilɛ pal mi ciɛn ɛmɛ thilɛ kɛ luɔt. Mi guici pal ɛmɛ thilɛ luɔt. Pal ɛmɛ cɛ thiëŋni cɛ kɛ luny kä cɛ kuɛn ni wut. Cɛ Peter jiök guur yɔ. Ɛ tɛn go̱r kɔn ɛ jaak jɛ bi kɔn jiök guɔ̱rä. Ci kɔn jiök jaak guur ni. Ɛŋä na guic dee wec ɛ tɛn la ran det ɛ yien. Lɛ det kulɛ cuac nhiam, det ŋäc kɛn gua̱a̱k wä kä thi̱n. Ɛ? Det ŋäc kɛn gua̱a̱k wä kä thi̱n. Bikɛ gua̱a̱k cuac wɛ̈ɛ̈k gua̱a̱k, wɛ̈ɛ̈k gua̱a̱k ŋäc kɛn gua̱a̱k. Kä det ti ca ŋi̱i̱c a rap kalɛ raan ni te nhiam, ɛ jɛn ŋäc wä wëë naŋ maath, wëë kɛ naŋ wuni, guut det ni kɛ. Peter ca naŋ raar. Rɛy palä mi bum bum mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Mi ci Peter cop raar, ci Peter ŋu lɛl, ci Peter ɛ gua̱a̱th in thiec kɛ jɛ thi̱n. Kɛn ɛ wä go̱r lat ɛmɛ dɔ̱diɛn cɛ kɔn ɛ gua̱a̱th in thiec kɛ jɛ thi̱n. Cɛ bap ɛ dɔk. Dual ɛ thiik ba jɛ lɛl liɛl. Cɛ Peter cɛ bap ɛ dɔk. Rɔɔda. Kɛ jɔw Peter. Kɛn ɛ bap lɛ. Cuɛ na jiɔk pal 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 pal. Ci Peter ben, ci Peter ben raar, ci Peter ben raar. Ca wu. Peter ŋu dee wä ka̱m bak. Nyɔt ɛ wi̱du. Pal mi dee wi̱dan nyɔt thi̱n. Pal mi tëë mi wi̱i̱ ka̱m raar nyɔt ni wi̱dan. Mi wi̱i̱ te ram mi wä ben yɔɔ ci min tekɛ jɛ cɛ bi raar. Dee kɔn lar nyɔt ɛ kɔn. Ca rot ɛ jɛ nyɔt ɛ jɛ. Cɛ wä ni cɛ nyɔn ɛ mi lät yɛn ɛ rɛy duëël ɛmɔ. Cɛ jiɛɛn cɛ wä gua̱a̱th Peter thi̱n. Hallelujah. Amen. Mi lät kɔn ɛmɔ. Cɛ bi kɛ rɛy duëël ɛmɔ. Amen. Bɛ na wä nööŋ gua̱a̱th ti kɛn thi̱n ɔ. Thiec yɛn gua̱n jiäkni mɛ kɛn nɛy ti ben kɛ kɛ, ciɛ yɛn kɔŋ gua̱a̱r mi bo̱r. Ciɛ kɛ nɛy tekɛ kɔŋ gua̱a̱r mi ca ka pin kä tekɛ kɔŋ gua̱a̱r mi. Bi Kuoth kɛ nööŋ run. Hallelujah. Amen. Kalɛ mɛ thilɛ gua̱a̱th ni gua̱a̱th bi ciöt la̱thi̱n. Bi kɔn diaal bi dee yur yɛn gua̱a̱th. Kɛ ɣöö thiec yɛn gua̱n jiäkni biɛ tɔ̱ pa̱a̱t. Thiec yɛn gua̱n jiäkni biɛ lät pa̱a̱t. Nhiam ca tɔ̱ gua̱n jiäkni. Kuoth biɛ nööŋ pɛy. Ca jiök jal ci fail. Kɛ ɣöö keni na keni kä lony. Ca jiök jal mëë ti kä Makal. Ran mi ca yiɛn la gör kɛ ŋu? Pastor cɛ thiec la gör kɛ ŋu? Ca jiök la gör kɛ ID ni da̱ŋ rɛw. Mi ti kɛ nationality kɛ ti kɛ identity. Kɛn pal ɛ kɛn ti la luɔny kɛ ram mi ca yiɛn kä thiec jɛ. Cɛ jiök jal. Thiec jɛ mɛ cu jɛ bɛny thiec. Kui̱ lar ɣöö tëë ruac Kuɔth wi̱i̱ lat nɛy ti ca luɔny ɛ gua̱n jiäkni na ka kä thiec jɛ. Cɛ ben ka ID, cɛ wä nɛnɛ identity. Duŋdan lɛ kɔn a kɔn identity da, ɛ kɔn ɛ wä nationality da, kɛ kɔn South Sudan. Identity da, kɛ kɔn Nuääri. Ti identity duŋ. Kɛ nyuuth jɛ identity, nyuuth jɛ ji̱n ran ŋa. Cɛ jiök kɔn mi wä kɔn wä mi wi̱c jɛ wä liŋ ɛn ɛmɛ. Ɛ wi̱i̱ loc luaakdu. Biɛ ŋa̱c jiök identity du. Min bi lät kä nɛy tɔ a pa̱a̱m. Ɛ jɛn identity dan. Nationality ŋa̱t i̱ dan ɛmɛ nationality dan. Ɛ thɛk mi̱ni mi nyuuth ɣöö ɛ ji̱n gat Yecu Kritho. Nyiɛ Yecu Kritho cikɛ pa̱a̱m thɔr man mak. Ci Kuoth Nhial cɛ laŋ biɛ liŋ. Bi nan tëë ram ci wänɛ kɔn man Jerusalem. Man Jerusalem thi ji̱n gua̱n jiäkni, thi ji̱n kɔaani tin ca lueeth ɛ gua̱n jiäkni gaat kɔn ca lueeth, lueeth ɛ kɛ kɛ ɣöö manikiɛn. Thilɛ kɛ identity. Thilɛ kɛ ID ni ti gɔw kɛ kui̱ palkiɛn. Mi wä yɛn tɛk ID ni ti gɔw. Gaatkun ŋu dee kɛ lueth gua̱n jiäkni. Thinkun dee lueth yɛn ciɛ cakɛ. Tëë thi̱n mi dee gɔaa mi la kɔaŋ. Aleluya. Thi̱n kɔaŋ jɛn dee gɔaa ni jɛn. Kä mi ken yɛ lueth gɔaa cɛ calcium dee wi̱c jɛ kä kɔaŋ. Wala wëë go̱r calcium kä ŋu? Ken wëë go̱r calcium kä kɔaŋ. Kɛ ken cak ken kɛ lueth gɔaa. Aleluya. Amen. Pal nɛmɛ ɛ ric nɔ. Ca kɛt piny, in ca kɛt piny. In ca kɛt. Jesus tëëkɛ dee jiɛn ŋuan. Ɛŋu? Bɛ gaat tin ca lueth gua̱n jiäkni kɛ kɔw. Bɛ nyiet tin ca lueth gua̱n jiäkni kɛ kɔw. Kɔn diɛ ca kɔn. Ca jiök ji̱n ci fail. Ɛ tɛn go̱rä bä ruac kɔ bä lat. Ɛn cɛ fail, yɛ ka̱n fail. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ɛn cɛ fail, duel gɔ̱rä, kɛ ɣöö ka̱r ruac kɔ, ka̱n na luny. Ɛ tɛn mi cɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rä nɛnɛ bi ji̱th ɛ bɛ jɛ liŋ. Mi ci raan ruac kɔ lat, ɛn na liŋ ɛ gua̱a̱th, kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ rɛy yieenä, kä ba luny. Ruac Kuɔth mi gɔaa. Ɛ walɛ ruac kɔn kɛ diɛɛr. Diɛɛr puɔ̱nydɛ ŋu? Dueer puɔ̱nydɛ ɛ jɛn dueer in nhiam in jɛn. Diɛɛr ɛ juey. Cɛ rɛ min ca lat kɔn ɛ. Kak i̱ den. Ca ŋa̱t ca lat thi̱n, ca mi gɔaa mi jɛn ca lat ɛ Kuoth. Cɛ jiök min rɛy jiɛn diaal. But jiath ɛmɔ cu i̱ cam. Mëë wee thiap ɛŋu? Ŋän diɛɛr ɛ kɛ jɛ di. Bal teni? Ŋän ɛ diɛɛr. Diɛɛr cɛ nöŋ gɔɔy ɛ tɛ. Cɛ diɛɛr cɛ wä nöŋ juey. Ci duey cɛ wä nöŋ lia̱a̱. Ci lia̱a̱ te thi̱n mɛ täämɛ. Ɛ diɛɛr kɛ mi jiɛɛr. Ci Baibol cɛ lat kɔn ɣöö nɛnɛ yɛ cuarɛ diɛɛr kɛ tëkdun. Kɛ ɣöö ti duer tëë thi̱n bi diɛɛr bɛ te thi̱n. Kɛ 2006 thakä Egypt. Tëëkɛ pastor mi ŋäc, pastor ti tin kɔn ni ŋäc kɛ ruac kɔn. La ŋäc ni te kɛɛl kɛ kɛ. Kä nhɔk kɛn nyin kä nhɔk kɛ. Wä tëëkɛ ti gɔw tin ta̱rɛ kɛ kɛ. Ci nɛ nyuur kɛɛl kɛn pastor kɛn ni ran Egypt. Ruacɛ ci nɛ thia̱k kɛ dee ɛŋu la riɛk ɔ. Mi ca Kuoth ca pal a duaar. Cɛ wee min ca Kuoth pal a yɛ ti duɔ̱ɔ̱r kɛɛl thi̱n. Mi la riɛk diɛɛrä. Cɛ jiök jal diɛɛr. Cɛ jiök. Cɛ wä tëëkɛ guɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw ti te nyuurä. Kä junction. Nyuurkɛ. Kä gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th wä rɛk ji̱ rɛk diaal wä kɛ thi̱n. Jäl män kɛ gupɛnikiɛn, jäl män kɛ kɔkiɛn diaal, jäl wuni wä kɛ kä office nikiɛn. Gua̱a̱th ɛmɔ ti dit da̱ŋ rɛw ti kɛn ni, ti kɛn nyuurä. Wi̱i̱ jiath kɛl. Guɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw. Tuut kɛn ŋu? Kɛn ŋuɔ̱t. Kɛn diaal ti kɛn nyuurä. Jiäkɛ ram kɛl a ruacɛ bɛ tetdɛ juɔth nhialɛ ruacɛ kä ruaadɛ. Bi ram kɛl bɛ tok lɛ dɔl kä ruaadɛ. Bi ram kɛl diɛɛrɛ kɛ ŋu kɛ ɣöö ŋu ba bi gaat cam walɛ ŋu bi ŋu tɛɛdɛ ŋu bi du tɛɛdɛ. Ɛ wä cɛ diɛɛr. Ci guk kɛl cɛ thiec cɛ guk ɛ dɔ̱diɛn thiec. Cɛ wä gaat ti la gaat Adam ti. Ɛŋu diɛɛrɛ kɛ ɔ? Kanɛ kulɛ ŋa̱c mɛ jɛn guk ɛ ciek kiɛ guk ɛ wut. But kɛn guɔ̱ŋ da̱rɛ kɛn kulɛ ruac kärɔ̱diɛn. Thot na rat te diɛn yor piny nɛ bi rat ran lɛ guɔk piny kɛ ti diɛn lɛ sorry, sorry, sorry. Nɛ na jäl kɛ ruac. Ci guk kɛl wä ŋu diɛɛr kɛ kɛ nɛ ci. Ci guk kɛl wä ri̱t nɛ dee kɛn di ci kɛn diɛɛr. Kä ci kɛ Kuoth diɛn ci kɛ lɛl ci kɛn ba̱ny piny. Kɛn yɛn mi gua kɔn luk ɛ diit. Diit ɛ kɛn ku kɔn lɛ wä luk. Nɛy ti dee kɛn ci kɛn diɛɛr di. Kä nɛy ti cikɛ Kuoth diɛn ci kɛn ba̱ny piny. Mi wi̱i̱ Kuoth ɛ ba̱ny piny, my friend, bi diɛɛr. Kä bi wi̱i̱ diɛɛr bi tekɛ nany mi la cual kɛ cɛ tekɛ nany wär nik min cual i̱ nany, nany. Yɔ̱ŋ in di̱i̱t in tekɛ bäŋuan. Ŋu jiö bi ruet kɛ bäŋuan. Nyieth thok bɛ wä kɛ bäŋuan. Bɛ ruet ɛn ŋu ɛn diɛɛr. Bi nööŋ yɔ̱ŋ mi ken ca. Nɔmɔ diɛɛr ruacɛ kɔn ca rɛl gɔaa. Diɛɛr jɛ nɔŋ kɔn diɛɛr. Kɛ diɛɛr kɔn bɛ kɔn nɔŋ diɛɛr. Diɛɛr kɔn te ɛ thaŋ ŋa̱t kɔ ba kɔ mal kɛ pi̱w. Diɛɛr ɛmɔ ciɛ jɛn di̱i̱n. Di̱i̱n ni ɣöö banɛ min go̱o̱r kɔn bɛ kɔn ɛ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ɛŋa dee pal ɣöö kuäär luny kɔ rɛy thi̱n ji̱nä? Kä kuɛ pal jɛn diaal. Pal tëëdi? Banɛ pal ɣöö kuäär luny nɛy rɛy kuäär. Amen. Ɛn ma bɛ ɣöö dee ɣä luny. Ɛn ɛ kam ni telephone ni nhial. Mi thilɛ mi go̱o̱ri jɔkɔ, bi yɛ tuany, bi yɛ gäk. Kɛ ɣöö ɛ jɛn diɛɛr ɛn ɛmɔ, mi te telephone thi̱n, wal tëë. Duŋ thilɛ diɛɛr, ci telephone dee te ɣɔ̱ŋ cɔl. Wal tëë, ɛn canɛ kɛ lath, kɛ ɣöö ci kɔn bi lɛ diɛɛr. Ɛ te wä kɔn kä Baibol ɛn ca kuɛn. Wal tëë, Baibol ca kuɛn, ɛ jɛn wä kɔn. Ɛn go̱o̱r Baibol ɛmɛ bɛ pel, kiɛ cɛ ni pel. Baibol ɛmɛ ŋu latdɛ tɛ? Yecu Kritho, Baibol ɛmɛ, sometime la ŋän a guic, ciɛ gua̱a̱th la lat kɛ jɛ, la ŋän a lo̱k. Kɛ ɣöö Baibol ɛmɛ la jaa lat kɛ mi ci raan li̱w. Ba kulɛ kuɛn. Kualɛ tëë, ba kuɛn mi ci raan li̱w. Ɛŋu la kuɛn mi ci raan li̱w? Kä Jesus te ruacɛ kɛ nɛy ti tëk ti ciɛ nɛy ti ciɛ mɛ tëk yɛ. Wal tëë ruac jɛn kɛ jaakɛ. Jaakɛ tëë ram ci li̱w ni. Thil ram ci li̱w ruacɛ kɛ nɛy ti tëk. Baibol lat kɛ jɛ nɛy ti tëk. Cɛ kɛ jiök nɛ cuarɛ diɛɛr. Ŋa̱thɛ gua̱a̱r kä ŋa̱thɛ ɣä bä. Lät di jɛ ŋa̱ni te. Nɛy ti tëk di. Ɛn thiaŋ diɛɛrä kä ɣöö nɛnɛ ruac Kuɔth a ben run ɛ jɛn diɛɛrä. But mi ci cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ŋa̱n ni Kuäär Kuɔth kɛnɛ Yecu Kritho. Aleluya. Thilɛ mi lɛl diɛɛr kɛ ŋa̱t tɛ̈. Diɛɛrä ɣöö nɛnɛ Kuäär Kuɔth ɛ ji̱ ŋa̱a̱thä. Kuäär Jesus ɛ ji̱ ŋa̱a̱thä. Mi wä ŋa̱th wä ben kä wä diɛɛr wä thuɔ̱k bi ŋa̱th Kuɔth ben. Mi wä ŋa̱th Kuɔth wä ben bi ŋa̱th Yecu ben. Kä wä ŋa̱th Yecu wä ben bi rɔ ŋa̱c wä tëëkɛ ti̱c mi rialkɛ kä kɛ kui̱du. Ca rialkɛ kɛ kui̱ nɛn ti te diɛɛr. Kuäär Jesus jɛn diɛɛr ɔ kɛ gua̱a̱th cieŋä mi ciɛ mɔ gua̱a̱th cieŋä wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ gua̱a̱th cieŋä mi ca diɛɛr ca ɣä lath rɛy Yecu Kritho kɛ ɣöö thilɛ ram bi lɛ diɛɛr. Ɛ tɛl ɛ kɔn ɛ diɛɛr kɛ ɣöö thilɛ duel jiök ti yuɔr kɛ duel. Duŋ ken ɛ diɛɛr ɣöö ken ɛ woc kä ci ŋäl Yecu Kritho duel tin te thi̱n dee kɛn di kɛ duel. Ɛ tɛn ca kɔn jiök cuarɛ diɛɛr. Ŋa̱thɛ ni ŋa? Ŋa̱thɛ ni Kuoth. Ŋa̱thɛ ŋa? Jesus ŋa̱thɛ ni ŋa? Kɛn gat da̱ŋ. Ti gua̱a̱th bi wä bi diɛɛr rɔ lany thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th bi diɛɛr lany. Diɛɛr rɔ mɛn niɛ kärɛ kɛ ti. Ɛ wä ti rɛy cieŋ gua̱a̱th kɛ duel ti ŋuan. Rɛy cieŋ gua̱a̱th ni jɛn tëëkɛ duel. Duel ti te rɛy cieŋ gua̱a̱th kɛ duel ti pal kɔn thi̱n. Haleluya. Cu yɛ di wä tëëkɛ dhɔr mi dɔ̱diɛn. Dhɔr rɛy ca yi kɔn cual thi̱n ɔ. Ɛ rɛy cieŋ gua̱a̱th. Ji̱ mi cua̱ŋɛ bɛ cua̱ŋ kɛ ɛ dhɔr ɛmɔ cɛ lɛ ŋul a dhɔriɛn ɛ dhɔr gua̱nda. Wal tëë dhɔr nyɛ puɔ̱t ɛ wal ɛ dhɔr gua̱nda. Ɛ ti̱c kɛl ti ca kɔn jiök bia diɛɛrun bia naŋ thi̱n. Ɛ dhɔr ran. Kuäär Jesus tëë kɔr nɛn ni diaal kä jää Kuɔth Nhial ti kɛn kɔr nɛn ni diaal. Ɛn dhɔr ɛmɔ ca tik. Kɛ ɣöö nɛn ca ka̱m kɔn ca tik ɛ Kuoth. Ɛ cieŋ kɛl rɛy dho̱ri tin ca wä banɛ jek ɛ kɛn kɔn i̱ li̱w. Ram mi ci li̱w ɛ tɛn cɛ ben cieŋ gua̱a̱. Kä kɔn i̱ ti kɛn kɔn bɛ thi̱n. Kä tɛmɛ bä kɔn thi̱n ci wä dhɔr gua̱nda. Ba wä lat di nɛy tin ci li̱w i̱ ti rɛy cieŋ gua̱ndan kɛ duel ti ŋuan. Ɛ kɛn kɛ duel gua̱ndiɛn kɛn kɛn accept. Duel gua̱ndan ɛ walɛ banɛ jɛ accept kɛ lo̱c kɔn. Amen. Duel dhɔr ɛmɛ a dhɔra. Gua̱a̱th wi̱i̱ na wä cua thi̱n ɛ cuɛ lar ɛ dhɔra. Diɔ yɛ ɛ dhɔrun. Bia kɛ burun kɛl bia lat ɛ gua̱a̱th cɛ. Ɛn ca lat cäŋ a daw. Cɛ wä duel diaal ca kɛ guiir, is it? Cɛ wä duel diaal ca kɛ guiir. Ti gua̱a̱ kupcä ni thi̱n, ti gua̱a̱ malga ni thi̱n, ti gua̱a̱ ti thakin ni thi̱n, ti gua̱a̱ shopping ni thi̱n kɛn thi̱n, kɛn gua̱a̱ diaal tɔ ca kɛ guiir ɛn duɔ̱ɔ̱r tëëni, ti kɛ guiirdɛ. Duel tɔ̱ɔ̱cä ca kɛ guiir, ti gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱cä ni thi̱n, ti gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱cä nyiini, duel lam ni kun ca kɛ guiir, ti kɛ biɛn ka̱cä raar, kɛ biɛn ti tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱, wa̱a̱r tin ka̱cä ji̱ raar, kɛ wa̱a̱r diaal, ŋän cia kɛ guiir ɛnɔn. Ŋän tëë thi̱n rɛy duel ni kun. Kä mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci ɛ woc gueydɛ. Ken yɛ luɔc gua̱a̱r nan ca guir thi̱n. Biɛ go̱r ɣän ciɛ bi go̱r. Ŋän biɛ go̱r. Ba ciɛ bi jɛ köör kan ɛ guir. Köör ciɛ cɛ tɛ gueydɛ. Kä mi ci jäl ben bɛ jal rɔɔdɛ moc ɛ gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱cä. Jäl ŋän cɛ rɔɔdɛ moc gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱cä. Jäl puɔ̱nydɛ jɛn ba guir rɔ ɛ gua̱n cieŋ. Bi gua̱n cieŋ bɛ gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱cä jälä bɛ rialikä. Mi wëë gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱cä jälä wëë jɛ rialikä bi jälä ŋa̱c wëë tëëni tëë thi̱n. Mi tëëkɛ ko̱r mi wä tuɔɔk rɛy dhɔaar ɛmɔ kä ti jal thi̱n bɛ wä ko̱r ɔ cɛ bä ko̱r. Ɛn bɛ wä ko̱r ba tëë kɛ wä tëëkɛ gua̱a̱th cäŋ. Mi tëëkɛ ram mi wëë näk näk jɛ kɛ kui̱ ŋukä kɛ ɣɔr ni ram dan tëëkɛ ciëŋ mi ca kɔn lɛ thi̱n. Mi wa yɛ moc buɔt buɔt ram ɛ duŋa ɛ duŋdu kɛ kui̱du. Yecu Kritho ŋän cɛ ben rɛy wa̱a̱ gua̱a̱th. Yecu ŋän cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee la jal ŋa? Ɛ jal ŋa? Kɛ tɛm mi la kɔn ɛ thiec ɛ tɛm kä ci kɔn duɔ̱ɔ̱r jek. Kɛ ɣöö kɛn kɔn Jesus moc ɛ gua̱a̱th. Cɛ ŋuɔ kɔn Jesus moc ɛ gua̱a̱th kɔn a cɔl bɛ cu thia̱k kɛ kɔn. Ɛ tɛm ɣöö Jesus thilɛ gua̱a̱th rɛy duëli kɔn ɛ jɛn ci Jesus kɔn ɛ jek. Jesus mi can yɛ moc kɛ gua̱a̱th derɛ ko̱ri kɔn derɛ kɛ tɛm. Derɛ ri kɔn kɛn buɔt kɔn derɛ kɛ kɛ. Dee gɔɔŋni buɔt Yecu Kritho kä buɔt tin kam kɛ ji̱ gua̱n jiäk. Kɛ gua̱n jiäk ti jɛn ko̱r kɛ kɛ. Nyiet da̱ŋ rɛw mandiɛn ɛ elder wala deacon. Cikɛ ci mandiɛn la ka jiäk nyiet kä canɛ pal. Ɛŋu go̱o̱rɛ pal kɛ pi̱i̱diɛn go̱o̱rɛ ni cɛ tiɛɛk. Nyiet da̱ŋ rɛw ci wä ni ci wä thuk. Ci wä kɔk kɛ kɔk. Program ɛ pany la kɛ 14 pan wala tëëdi? Kɛ 14 pan. Wala ni? Ɛ pan kɛ yɛ. Ya, ŋän can mi cual mi la kɛ cɛŋ rɛw pay wäl, cɛŋ 14. Kä pay rɛw. Ŋän cia, ŋän can yɛ jɛ pay. Okay. Ji̱ di da̱rɛ wä kɛ thi̱n. Cikɛ rɔ diɛn kɛ thoŋ, cikɛ rɔ diɛn kɛ guireni, kɛ rɔ diɛn wä tekɛ ni̱n, gua̱a̱th ni̱n. Kɛ ŋa̱ni, kɛ ŋuɛ̈nikiɛn. Ca bieni ca kɛ gɛr. Ɛ kɛn, cikɛ rɔ diɛn muc kɛ ti kɔn, ti tian ni̱n. Kɛn kɛ lɔ. Ci man di̱i̱t, tekɛ jiök gaat kä. Ɛ jɛn wädun cikɛ kɔn rɛy thok diaal ci nyiman cɛ path mi däŋ. Nyiman gɛr thok diaal ci kɛn diaal cikɛ kɔn rɛy thok diaal. Man diɛn cɛ gɛy. Nyiɛkä. Ŋu ci kɔn pal. Ci kɛn. I̱ cɛ ŋa̱c ci gaat kɛ, ci gaat ɛ lo̱k. Cɛ jiɔ yɛn bia jal kɛɛl kɛ Jesus. Ci kɛn wä Jesus thilɛ jɛ gua̱a̱th. Rɛy thok biɛl ɛmɛ. Jesus mi tëë gua̱a̱th a wee kä kabut. Gua̱a̱th ti tuŋ thi̱n. Kɛn yɛn. Ci kɛn wä Jesus a wee ŋu gua̱a̱th tuŋ. Ci man di̱i̱t ɛ ŋa̱c ɣöö cɛ gua̱a̱th. Thurbiliɛn. Speed in naan tekɛ thurbil, wä thurbil a ruacɛ tëë computer rɛc. Min cɛ ŋa̱c ni mɛ a jiɛn wä ni kä Kosti. Bi nɛ wä thurbil bi nɛ gɛr, bi nɛ ŋa̱c cop kä Kosti kɛ lam na. Tëëkɛ gua̱a̱th ni a thin kam Kosti mi ci cop thin ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cɔal i̱ Duem. Bi ci cu ciec ni wi̱i̱ kä Duem ni bi cu wä kä Kosti. Gɛr ɛ thurbil. Tëë gaat da̱ŋ rɛw ti te jɔk. Ci ram kɛ thurbil. Lɛ ni ŋa̱t dee nɛn piny ben, piny ben, piny ben, speed wëë lɔ̱ŋ. Cɛ ruac kɛ nɛ yɛ computer cɛ paŋ ni wi̱cdɛ. Ci nɛ biɛt. Gat kɛl cɛ ŋa̱t tuany, cɛ nɛn tuany. Jiɔm ben rɛc. Jiɔm ben rɛc inɛnɛ. Cɛ path thurbil cɛ lɛl. Cɛ kap nhial. Ɛ dee wä gɛy lɛ nhial piny, lɛ nhial piny. Thurbil cɛ kap nhial. Thurbil tëë lɛm lɛm. Kun ɛ kui̱ bɛ riɛn nhial kɛ guur kɛ guur. A wakä thurbil nyiɛɛti. Thurbil nyiɛɛti cɛ teti. Teni ŋa̱t in. Teni piny in. Teni piny in. Jiɛn la gui̱ni wel kɛn wel kɛn. Gua̱th ti ti kɛn bi kɛn rodiɛn pal piny. Cu ruac kɛ kɛ gaat kiɛ. Oh, baby, baby, wo, wo. Ni na baby, baby, baby. Ŋu cia jiɛn. Ah, kɔn du, kɔn du. Ta 5 minutes. Ata telephone tani kɛ speed. Kɛ bi lar ku speed ɛ wem. Ruac computer. Ni di. Ŋa̱t dun cɛ cop kä 180. Yɛn tiɛ jɛ piny. Wä jɛ ja̱a̱th. Ŋu, ŋu, ŋu. Ah, ni baby. Ruac ni kɛn baby, baby. Computer ruac kɛ lia, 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 lia. Ruac ni kɛn tek, tek, tek. Bakɛ ben tɛ, bakɛ ben tɛ. Ɛ gua̱a̱r ti. Min kɛn kukɛ rodiɛn fat piny nɛn. Cukɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɛn kul cuɔth kɛ jɛnɛ. Kukɛ lɛ wä käp kɛn ŋa̱t i̱ cuɔ̱ŋnɛ. Ai, kɛ bi la rɔɔd a kuth yɛ wi̱c duëë. Kɛ speed tëë thi̱n bɛc ala. Kɛ bi la rɔɔd a kuth bɛ rɔ kuth bɛ rɔ kuth bɛ rɔ kuth. Ɛn mi ci thurbil kɛn kukɛ lɛnɛ thurbil. Kɛ daŋ rɔɔd ni kä bɛ rɔ. Ci thurbil tëë kɛn ŋuɔɔr. Kɛ lɛ mɛ dee ŋic kɛ mɛ bo̱o̱r kiɛ mɛ dɛɛr kiɛ mɛ tëë di kala bi jiɛk. Cɛ rɔ mat kɛ yɛ jiök nyet diaal cɛ kɛ ŋiɛc. Thɛpɛ ni ji̱ ŋa̱t ŋäc kɛ rul. Ca kɛm rɛl ni kui̱ ca ŋäc gua̱a̱ jiɛn thurbil thi̱n ca man ji̱ jɔt. Ca jiök ber kä junction. Police ŋa̱l ɛ ben kɛ fɛt. Man di̱t ben kɛ thurbil. Ca jiök thurbil ma ŋi̱cɛ. Man di̱t mi cɛ ŋa̱c cɛ thurbil nɛn. Kɛn ilɛ wä guini ŋa̱t kɛn ilɛ wä guini nyiɛkɛ. Kɛn yɛn ɛ. Haleluya. Amen. Liŋ yɛn ɛ tɛ. Liŋ yɛn ɛ tɛ. Amen. Kɛn nyiɛt di. Kɛn man di̱t. Kɛn wä liŋ ni ŋu kɛn wä guini gua̱a̱th ti nyiɛt kɛ thi̱n. Cɛ min dan ca lar kɛ nyiɛkɛ. I̱ Jesus thilɛ jɛ gua̱a̱th mɛ. Jesus a wëë rɛy toŋ. Cu toŋ ti 24. Thilɛ mi ci tiɛth thi̱n a cäŋ ɛ kɛn. Haleluya. Amen. Thilɛ kɛn mi ci tiɛth. Cuɛ ca wee Jesus a wee ni? A wee rɛy toŋ. Kɔn banɛ jɛ nhɔk Jesus wee rɛy toŋ. Man di cɛ toŋ diaal cɛ guic kɛ guic cɛ rɔ daŋ ni kä bärɔw. Cɛ toŋ diaal cɛ guic ni kɛn ni kɛn cɛ rɛy tiɛn. Cɛ wä mi cikɛ wä ɛ kɛ wee. Toŋ cɛ kɛ nööŋ cäŋ cɛ ŋa̱c kuäär Kuoth. Ɛ cäŋ läŋ ni a lath gua̱a̱th mi ci jɛn gua̱a̱th ɛ ti̱i̱ thi̱n ni wän. Ɛn go̱o̱r bi te ni rɛy tɛk ɛ dɛn ɛ walɛ, walɛ, walɛ. Amen. Diɛɛrɛ walɛ kɛ ji̱ kuäär Kuoth. Duɔ̱ɔ̱p in ken ni tuŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p biɛ kɛn kɛ jɛ walɛ, walɛ. Gaat ti cäŋ cikɛ wä. Ŋa̱ jɛ ɣöö tuŋ ɛ ti ti jɛn da̱rɛ wi̱cdɛ ŋuan. Ti kɛn ɛ manhikä kɛ cɛ ŋa̱th du kɛn ɛ ti kɛ cɛ kɛ ti. Amen. Ɛn go̱r bi Jesus naŋ. Jesus lɛ kɔn a naŋ. Jesus lɛ kɔn a beny kitchen. Kiɛ lɛ kɔn a beny city. Kiɛ lɛ kɔn a beny wini. Jesus jɛn ɛ cua kɛ lɛ gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. La lɛ ni rɛc, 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 rɛc. Mi wä yɛn ɛ la rɛc. Ku kua kɔn bikɛ cu tɛri. Bikɛ cu kɔn. Kuäär Jesus cɛ ŋu la. Cɛ kɔn jiök ɣöö cuarɛ jiɛn. Ɛŋu lat Kuäär Jesus bi riet mi ciɛ? Kä ŋu nyuth Kuäär Jesus kɔn tiec jɔ? Cɛ kɔn jiök kɛn ti̱n kɛn tiec. Kä kɛn ti ɣän wa̱a̱kɛ. Bia liɛp rɛy ti̱i̱ni ti̱ti̱ mi wä gua̱a̱th mi ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dun. Ɣän bä yɛ kulɛ ben naŋ rɛy ti̱i̱ni ti̱ti̱. Bä yɛ kulɛ naŋ gua̱a̱th in da̱a̱n ɛ ta̱a̱ thi̱n. Wal ciɛ jɛn cɛ lat. Mi ci kɔn liɛp ɛ gua̱a̱ rɛy ti̱i̱c ɛmɛ. Ɛ ci kɔn liɛp kɛ palä ti ciɛ ti̱ti̱. Bi Kuäär Kuoth ɛn palä ti̱ti̱ ɛ kɛn bi kɔn kulɛ wä nyuɔ̱th moc kɛ gua̱a̱th in gɔaa ni jɛn kɛ gua̱a̱th liath ni. Ci ɛn ɣɔn ni wen ɛn ɛ kɛ biɛ thi̱n ɛ cäŋ math kɛ ni Pi̱i̱t ca̱a̱r kiɛ thilɛ mathur cɛ ŋuɔk. Cu diɛɛr kɛ ɣöö ci mathur ŋuɔk. Diɛɛr kɛ ɣöö dhɔr nɛmɛ ɛ jɛ gɔ̱r kɛ piny rɛy ti̱n. Mi wa ciɛn wä gɔ̱a̱r piny ɛ mɛni gaatku tin kɔn ti lät kɛn ɛ ci kɛn kɛ bi la̱t. Bi kɛn kɛ päl kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ gaatkä a ɛŋu lät yɛn ɛ ciɛn. Kɛn yɛn ɛ ci Kuɔth ci kɛ pal dhɔr mi lɛl ŋu la dhɔra. Bi gaat wä diɛn ca bi kɛn gui̱ni ŋa, bi kɛn gui̱ni mëë ca la rɛy dhɔr. Bi gaat bikɛ wi̱diɛn luɔ̱cni, bikɛ wi̱diɛn luɔ̱c gua̱a̱k. Wee ca ŋulɛ ca ti bi diɛɛr rial. Dhɔr gua̱ndan tëëkɛ ti̱c. Mɛn cä wä ga̱a̱c mëë cä wä Kakuma. Kɛ ti dhɔr Jesus ti dhɔr gua̱n tëëkɛ ti̱c cä wä ga̱a̱c kä Kakuma. Ɛn Kakuma ka̱n bi rɔ thi̱n. Bi dee wä thi̱n. Kä mëë cä wä thi̱n. Cä wä ŋa̱c wä Kuäär Kuoth tëëkɛ duël. Ti gör kɛ jɛ thi̱n. Kɛ inyiɛɛkɛ gör kɛ jɛ kɛ iti̱i̱ni kɛ. Cuɔp da̱a̱ kä Kakuma. Ni ɛ jiɛn dueer lɔ ba ciök ala kɛ Pi̱i̱tɛ lɛl. Haleluya. Amen. Ba ciök ala kɛ Pi̱i̱tɛ lɛl. Bi nɛ wä rɛy dueer. Bi nɛ tin ci Kuäär Kuoth nɛ no̱o̱ŋ kɛ kä Kakuma bi nɛ kɛ la. Puth ti gɔw ka rɛy ti̱c. Rɛy dueer ti kɔn tiɛk. Mi thilɛ kɔn a cam gua̱a̱th ɛmɛ kɛ weth kɛ jiɛn ŋu kɛ wek kɛ da̱a̱n. Ji̱ Kakuma thilɛ kɛ yio̱w. But mi ci raan Kuäär Kuoth cɛ ji̱ Kuɔth cɛ kɛ cɔl cäŋ. Ɛn ɛ te ni kɛ injera kä bi nɛ te ni kɛ mulaŋ da̱a̱n rɛw. Kɛ Kakuma mi cu jɛ thi̱n. Kɛ ŋu kɛ ɣöö dhɔr kɛ ɣöö Jesus te ti gua̱n kɛ ti̱c. Ti ciɛ ti̱ti̱. Ti̱c kɔn banɛ kɛ diɛɛr yɛn. Banɛ kɛ la kä Kuäär Jesus. Wä kɔn la rɛy Yecu Kritho. Baibol mɛ ci kɔn bi la ram mi ci li̱w kɔn a lɛ rɔɔdan. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn in ti tëk. Kä kɛ kɔn kɔn tin go̱o̱r kɛ ti̱c. Kä kɛn kɔn tin go̱o̱r kɛ cieŋ. Tin te rɔɔd nhial. Bi cieŋ bi dhɔmɔnu kä bi kiidu bi dhɔmɔnu. Ɛ kɛn wä rɔɔd nhial cieŋ bi rɔɔd nhial. Bi ŋa̱c ɣöö ci ti̱c du ciɛ jek. Ti̱c mi ken Kuoth pal thi̱n ba gäk. Ca bi gäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba gäk ro̱o̱ nhial. Wal tëë bi dhɔr mi ca Kuoth pal thi̱n dee wä lep ŋa. Manɛ Muktar ciɛ töl rɛy wä ciɛ töl kä bam. Muktar mi ciɛ töl bam manɛ bi te raar. Wal tëë kä Muktar jɛn kula palan in dee bu lep kɔn duel. Kä jɛn bi duel an bɛ cu bɛ. A jɛn riet in an ca lat ɛ Kuäär Jesus. Kɔn banɛ lät kä banɛ jɛ ŋa̱c ɛŋu go̱r Kuoth ɛ. Mɛ go̱r Kuoth ɛ kä kɔn banɛ jɛ lath ci kɔn. Ci kɔn bi wä banɛ jɛ wä lath ci kɔn li̱w banɛ jɛ lath ci kɔn. Baibol in ca lat ɛ bo̱th ɛ jɛn wee. Cuarɛ diɛɛr kɛ tëkdu. Kɛ mi bia lɔk ɛ tɛn diɛɛr kɔn kɛ biɛ ni ciaŋ. Kɛ tëëdi ɛ kɔn diɛɛr kɛ biɛ. Diɛɛr kɔn kɛ mi cam kɔn ɛ. Kä cɛ wee ci di̱i̱n mi̱eth kä ci di̱i̱n bi̱i̱ di̱i̱n tëk. Kɛ tëëdi cɛ wee cuarɛ diɛɛr kɛ kɛn ti diaal ɛ tɔ̱. Mɛn ŋa̱cä jɛ ɣöö tëëkɛ cieŋ mi cɛ käp kɛ juey kä Khartoum. Mëë cɛ käp juey lathɛ jɛ cɛ ruac cɛ luäŋ. Kɛn ni jiök ŋän a wa puaak. Ku Elia wä te. Kɛn wä ɛ bi̱i̱dä mi na la wä luaak Kuɔth ɛ jɛ kɔn a lath bia bɛ naŋ duel wal. Ci gua̱n juath mi lat. Mi te cɛ ŋak puɔ̱nydä. Bɛ lɛ wä gɛr jɛ tëk. Wala te. Kä mi la camɛ kɛ dee wa kɔn mi̱th bä wä duel wal. Camɛ nɛ. Kä di̱n ŋut ɛ. Di̱n tëk. Di̱n tëk. Ci di̱n cin cam kɔn kä ci di̱n bi̱i̱n ti lät kɔn. Ba di̱n cek dan. Bɛ bi̱i̱ kul wä lath go̱o̱k mi tëk. Bɛ bi̱i̱ kul wä lath bɛ rɔ kul cuk kɛ kɔn. Mi tëk mɔ ŋɔŋ kan ŋa̱c di rɔ cuk. Cuk rɔ di wä pɔl puɔ̱nydu. Mi̱th bä kɛ wä pɔl puɔ̱nydu. Kä loc in bä bi yi̱r bä wä pɔl puɔ̱nydu. But kan ŋa̱c wä tëë ram ci rɔ bi yi̱r kä tëë ji̱. Cɛ mi jiɔth. Biɛr tëk, bi̱i̱ni tëk kä kɔn. Mi canɛ nyuur ɛ walɛ, canɛ wi̱i̱ni tëk, bi̱i̱ni tëk. Kuoth malɛ riet ti Kuoth ɛ yɛ kɛ ciöt Jesus Christ. Amen.